Katakan kepada saudara-saudari di kiri dan kanan kamu, katakan kepada mereka, kamu berada di tempat yang tepat. Ya. Kamu berada di tempat yang tepat hari ini. Amin. Syukur pada Tuhan kerana kehadiranmu. Dan kami 2 minggu yang lepas kami tidak berada di Kuching. Kami berada sama-sama dengan gereja di Hop Sibu dan juga Hop Serikai. Bersama dengan mereka melayani di sana. Syukur pada Tuhan kerana kita sangat bangga. Ada orang yang dikirim ke sana, merantau, bekerja di sana. Tapi mereka menubuh gereja di sana. Amin. Di Sibu, kita ada Cikgu Doris dan banyak juga rakan-rakan sekerja. Mereka menubuh gereja di sana. Di Serikai kita ada saudara Cypren, Alisha daripada Unimas. Mereka bekerja di sana. Dan di sanalah mereka menubuh gereja. Amin. Dan inilah hati semua jemaat-jemaat. Amin. Ada amin hari ini? Amin. Bila Tuhan mengirim kamu, di situlah kita akan menubuh LG gereja untuk Tuhan. Oleh itu pada hari ini kita, walaupun kita berada di Kuching, saya ingin mendorong kita, ambillah masa ini masa untuk persediaan. Amin. Ya, kerana kalau kita belajar ya di sekolah-sekolah, siapa masih belajar? Anak-anak. Kamu tahukah? Kamu belajar dengan persediaan untuk bekerja. Jangan tergesa-gesa untuk bekerja. Kalau form 4, form 3, oh Pak, aku mau kerja. Kenapa mau bekerja? Kamu belum lagi ready. Tak apalah, aku mau cari duit. Kalau ini terjadi, susah. Kenapa? Kerana kita akan tersekat dalam usaha kita. Kalau kita bekerja pada usia muda, bayangkan kalau kita lebih tua, kita mungkin ada pengalaman, tapi kita tidak ada pelajaran yang tinggi, dapat memperlengkapkan kita untuk benda-benda yang lebih besar. Amin. Oleh itu pada hari ini saya ingin mendorong kita semua, walaupun kita berada di gereja ini, anggaplah ini satu tempat untuk persediaan untuk kita. Mungkin Tuhan akan menggunakan kita luar biasa. Masalah Tuhan membuka pintu itu, kita dah ready untuk Tuhan. Amin. Ada amin di sini? Semalam saya sangat bersyukur kerana dapat bersama dengan leaders di bahagian English, di sidang BM juga ada, Mandarin Church, Kota Semarahan dan juga Semariang, bersama-sama dengan mereka dalam leadership advance. Ya, kita melengkapkan semua pemimpin-pemimpin gereja juga untuk menyediakan mereka untuk sesuatu yang Tuhan pasti buka pintu untuk kita melangkah, ya. Dan dalam statistik yang diberitakan oleh Pastor Hai Eng, dia menunjukkan dahulu dalam masa 2015, 10 tahun yang lalu, kita hanya ada 145 gereja di seluruh dunia. Ya, 441, 2015. 400 gereja di seluruh dunia. 10 tahun dari masa itu sampai sekarang kita ada 1000 lebih gereja di seluruh dunia. Inilah cara Tuhan bekerja. Walaupun kita lihat, di sini mungkin ada 100 orang, tapi di seluruh dunia kita ada 1000. Inilah pekerjaan Tuhan. Di mana Tuhan mengirim engkau, disitulah kita menubuh gereja. Ya, inilah cara kita. Dan permulaan Hop Kuching juga dimulakan dengan 2-3 orang sahaja. Tapi pada hari ini kita ada 5 center di seluruh Kuching. Puji Tuhan, ada amin hari ini? Oleh itu kita akan melihat firman Tuhan, ya, amin. Hari ini kita akan lihat siri yang baru, hati melayani. Dan tajuk ini ya agak unik kerana dia
terjemah daripada bahasa Inggris. Kalau bahasa Inggris dia ada berlainannya. Kita lihat tajuk hari ini. Kerajaan yang terbalik. Agak berbeza ya. Sebenarnya kalau kita lihat upside down, itu terbalik lah. Upside down dalam Inggris. Dalam Inggris. Upside down kingdom. Upside down kingdom. Maksudnya dia ada up, dia ada down. Tapi terjemah dalam bahasa dia menjadi terbalik. Okey, terbalik. Maksudnya samalah. Maksudnya kita akan lihat nanti apa itu yang ditajukkan kerajaan yang upside down ya. Panggilan kepada kerendahan hati. Ya, kita akan lihat dalam Matius ayat 20 bab 23 ayat 1 sampai 12 ya. Ya, mari kita berdiri, kita akan baca sama-sama. Saya akan suruh ya orang yang kuat untuk baca. Laki lah orang kuat kan? Bukan orang laki untuk bacakan yang ganjil ya hari ini. Ganjil. Kita mulakan ganjil genap. Kita kasihkan sister-sister untuk baca genap. Okey? Boleh? Ganjil itu ganjil lah, selalu kita ganjil sikit. Tak apa. Unik sikit ya, laki. Okey? Boleh? Laki? Lantang? Boleh? 1, 2, 3. Maka berkatalah Yesus kepada orang banyak dan kepada murid-muridnya, katanya, sebab itu, tuturilah dan lakukanlah segala sesuatu yang mereka ajarkan kepadamu. Tetapi, jangan kamu turuti perbuatan-perbuatan mereka, kerana mereka mengajarkannya, tetapi tidak melakukannya. Semua pekerjaan yang mereka lakukan hanya dimaksud supaya dilihat orang. Mereka memakai tali sembahyang yang lebar dan jubah yang panjang. Mereka suka menerima penghormatan di pasar dan suka dipanggil rabai. Dan janganlah kamu menyebut siapapun bapa di bumi ini, kerana hanya satu bapamu, iaitu Dia yang di syurga. Barang siapa terbesar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu, agar Engkau Tuhan mengajar kami dengan firman-Mu, memberi ilham kepada kami dan membesarkan kami supaya kami menjadi orang yang dewasa. Kami serahkan firman, agar firman akan bekerja di hati kami dan kami bukakan hati untuk menerimanya. Dalam nama Yesus Bapa dan Roh Kudus kami berdoa. Amin. Silakan duduk. Amin. Kerajaan terbalik ya. Ini ada slide yang satu contoh lah. Apa yang selalu kita lihat ada dalam Facebook kan, ada gambar macam ni. Bos. Ini bos lah. Ya, ini kesimpulan yang apa Yesus ingin katakan. Kalau lihat ya, pekerjaan ya, leadership, pemimpin sebenarnya harus menjadi orang yang di belakang mendorong ya, bukan di depan, bukan di atas seperti bos ini ya, bos ini. Siapa yang bersetuju dengan saya? Kalau kita lihat, inilah gambaran yang Yesus jelaskan tadi. Dengan singkatlah apa yang kita katakan. Memang kebenaran ini adalah satu yang benar dan kita lihat, kita tahu itu kebenaran. Tapi sebenarnya di dunia kebenaran itu dipusing, diaduk, dicampur dan digaul seperti kadang-kadang menjadi dia apa yang di atas. Amin. Inilah yang terjadi apabila seorang ada pangkat, seorang yang digelar CEO, seorang yang mempunyai gelaran dato', semua orang belagak, tidak
sama sudah. Dahulu belum jadi YB, oh. Lepas jadi YB, lain cerita. Tuh, adakah? Jangan suruh saya jadi YB. Nanti lain cerita. Tidak, saya tidak ada impian untuk menjadi begitu atau juga posisi sebagai YB. Tapi sebagai pastor saya juga banyak kali dicabar untuk menjadi leader yang menjadi bertolak di belakang. Supaya mereka yang bersama dengan kita dapat menunjuk dan juga dapat bersama-sama melayani. Inilah cara kita ingin melayani di gereja. Di mana posisi itu bukanlah satu yang sangat penting, tapi hanya gelaran saja. Tapi yang penting adalah semangat bersama-sama di satu keluarga. Amin. Oleh itu Yesus mengatakan hanya satu orang rabai saja. Hanya satu bapa saja. Dan hanya ada satu Tuhan saja. Posisi itu hanya gelaran. Tapi semangat tuh yang kita hanya harus ada bersama-sama seperti satu keluarga melayani dengan satu sama lain. Amin. Oleh itu pada hari ini saya sangat juga ingin appreciate pemimpin yang ada di sini kerana mereka berusaha sepenuhnya untuk melayani di gereja. Banyak kali kita lihat apa yang ada di surface, ya. Kalau orang yang memandang dari segi sini, mereka melihat usaha ini, tapi di belakangnya ternyata ada pemimpin yang mengaturkan, merencanakan, yang juga menguruskan semua ini tanpa dilihat. Mereka bukan di atas, tapi mereka di belakang. Inilah pemimpin kamu, brothers and sisters. Kalau kamu ada di gereja, kamu tahu pemimpin unit leader, life group leader, mereka lah yang kamu harus ingat, mereka di belakang, tapi mereka berusaha berdoa untuk kamu. Amin. Katakan, saya sangat-sangat menghargai kamu. Katakan kepada pemimpin kamu. Amin. Oleh itu pada hari ini kita melihat firman Tuhan. Yesus mengatakan, ya, apa yang dikatakan oleh Yesus, next slide ialah kita harus kenali first point yang terhebat. Siapa yang ingin menjadi hebat, ya, seharusnya sanggup hidup selaras dengan kebenaran. Amin. Yang terhebat maksudnya orang yang ingin menjadi, katakan hebat. Hebat maksudnya great, ya. Orang yang di dunia ini kalau mau jadi hebat, ya bolehlah banyak caranya, sukses dan sebagainya. Tapi di cara Tuhan adalah orang yang mencari kebenaran, itulah orang yang benar. Amin. Oleh itu di firman Tuhannya mengatakan, sebab itulah itu turutilah yang lakukanlah segala sesuatu yang mereka ajarkan. Yang mereka ajaran itu benar. Ajaran daripada firman Tuhan yang diajarkan oleh orang Farisi itu benar. Kerana dia daripada firman Tuhan. Tetapi cara mereka mengajar itu ada berlainan, ya. Apa yang dikatakan sebenarnya? Okay, next slide. Usahakan kebenaran, bukan kepalsuan. Kadang-kadang kan kita lihat kebenaran itu bersama dengan kepalsuan. Seperti yang dinyatakan, orang Farisi itu ada benar, tapi mereka meletakkan beban sampai mereka yang menerimanya sangat-sangat dibebani. Tapi mereka tidak, orang Farisi tidak akan melakukan, dia biarkan mereka yang lain melakukan, ya. Inilah yang dikatakan. Usahakan kebenaran, bukan kepalsuan. Dan kadang-kadang kebenaran itu disumbat dengan kepalsuan. Ada kan? Counterfeit. Tapi kebenaran itu tetap benar, kepalsuan itu harus diasingkan daripadanya. Ini gambar satu baby yang dibuangkan. Ini peribahasa orang Inggris, ya, yang mengatakan, don't throw the baby out with the bath water. Ya, jangan tersilap buangkan bayi bersama dengan air. Kenapa itu? Pada masa dahulu
bayi yang menjadi air yang digunakan oleh ibu bapa semuanya menjadi kotor, last hanya mencucikan bayi. Lepas tu orang kalau mereka tersilap, mereka buang air itu, ada bayi di dalam. Oleh itu jangan buang yang bagus dengan yang tidak bagus juga kan. Ada ungkapan BM, jangan marahkan nyamuk, kelambu dibakar. Betul lah, nyamuk tapi semua bakar kerana nyamuk. Jangan sia-siakan ya. Jangan guna kapak untuk membunuh lalat. Betul kah? Siapa ni guna kapak untuk membunuh lalat? Terlampau ni. Jangan nilai setitik rosak susu sebelangga. Betul? Ya. Kalau kita marah yang apa yang patut dimarah, jangan marah seorang itu. Marah dosa, jangan marah orang itu. Kalau kadang-kadang kita especially relationship ya, hubungan antara satu sama lain. Yang salah itu lambat, bukan orang, mungkin ada traffic jam dan sebagainya. Jangan marah orang tu, kan tersinggung orang tu. Aku bukan selalu begitu. Kan tayar aku rosak. Macam itulah. So we have to lepaskan ya apa yang benar palsu daripada kebenaran. Itu yang dikatakan. Yesus mengatakan, ikutlah yang benar, jangan ikut cara mereka. Kalau mereka itu selalu begitu, jangan ikut, tapi benar itu kebenaran yang harus kita ikut. Amen. So first thing, kebenaran ini yang kita harus ingat ya. Next slide. Kebenaran dibina melalui kasih. Kadang-kadang kebenaran itu yang kita sebutkan merupai satu pedang yang boleh mengiris, membunuh orang, betul? Kalau tanpa kasih. Oleh itu, yang di bagian sebelah yang mengatakan truth, kebenaran gives definition and direction to love. Kebenaran itu memberi definisi dan tujuan kepada kasih. Orang yang ingin kita lakukan sesuatu yang benar, sebenarnya dia mengasihi kamu. Kerana dia tidak mau kamu terperangkap dalam kepalsuan, terperangkap dalam kesusahan. Oleh itu, ibu bapa yang selalu mengatakan kepada anak-anak, belajar bersungguh-sungguh, jangan main game. Betul lah. Itu kebenaran, betul. Betul, kerana kasih. Jangan lihat anak-anakmu di sini ya. Kasih. Kerana mereka sangat mengasihi kamu. Mau kamu mendapatkan keputusan yang baik. Apalah, bapak aku ni susah. Main game pun susah. Itulah caranya. Love gives compassion and kindness to the truth. Tapi haruslah kita cakap dengan kasih ya. Kerana kebenaran itu sangat benar sampai dia menyakitkan seseorang yang tidak mengamalkan kebenaran. Betul? Saya tahu ini satu kebenaran, tapi jangan kamu katakan begitu. Panjangnya itu kebenaran yang keras. Okay, next slide. Kebenaran yang keras tanpa belas kasihan ibarat pedang yang menikam. Kasih yang buta tanpa kebenarannya bagaikan racun yang mematikan ya. Betul. Ini kebenarannya. So haruslah kalau kita nyatakan kebenaran kepada seseorang, kalau kita lihat ini perbuatan yang tidak sepatutnya dilakukan. Jangan kita terus tembakkan, ambil M16 Kita harus proseskan. Gimana aku menyatakan kepada dia? Ya, haruskah aku nyatakan dengan lemah lembut seperti Ephesians katakan, berkata benar dalam kasih. Ya, di 1 Korintus 13, kasih bersukacita dalam kebenaran. Ya, kita mesti bersukacita dalam kebenaran dengan kasih itu. Amin. Tapi kalau kita tidak menyatakan kebenaran, kalau kita hanya mengatakan kasih, itu pun salah. Kerana kasih yang buta tanpa kebenaran bagaikan racun yang mematikan. Amin. Maksudnya kita harus ada kebenaran, harus menyampaikan kebenaran, tapi dengan
lembut. Amin. Bolehkah kita hari ini mengamalkan sikap begitu? Ya. Ya harus patut dikatakan, memang harus patut dikatakan, tapi dengan hati lemah lembut. Cara kita sebagai ibu bapa membimbing anak-anak, walaupun mereka kadang-kadang nakal, kita tidak terus tembak, tapi kita ambil masa. Tadi kamu nakal kan? Tadi kamu buatlah satu perkara yang tidak baik. Kita mau dia proses. Adakah ada cara yang kamu harus lakukan dengan lebih baik supaya mereka katakan, oh ya ada cara yang lebih baik. Dan kita tolong mereka. Inilah cara kita membimbing anak-anak. Ya, so ya ibu bapa, kadang-kadang kita lihat anak-anak main game sampai pagi sampai petang kan? Oh memang marah. Ayo apa ni? Tidak bantu mak kemaskan, tengok bilik macam apa, sebagainya ya. Kita marah, tapi harus kita ingat, sebagai kita sebagai bapa kita mesti tegur ini. Ini perkara yang harus dibetulkan. Cara kita adalah, anak, saya rasa kamu perlu limitkan masa kamu main game, ya, limitkan. Kerana game itu akan merosakkan your focus. Ini satu benda yang tidak bagus. Bukan, ini ada kebaikan untuk kamu. Bolehkah kamu limitkan game 1 jam? Coba 1 jam. Ya, kalau dapat 1 jam, 1 hari cukup. Dan kita reward, bagi reward. Beli benda yang bagus lah untuk dia. Ya, siapa tidak mau reward? Siapa sih tidak mau reward? Saya pun ada kan. Saya pun mau. So inilah cara kita bimbing, memupuk supaya ketagihan dia dilepaskan. Amin. Slowly but surely dia akan dilepaskan. Inilah Tuhan Yesus ini ingin kebenaran kepada kita semua. Dan dia caranya sangat-sangat mengasihi. Kalau Tuhan katakan, hari ini saya ingin menghukum semua orang. Oh Tuhan, saya pasti tidak dihukum. Sebenarnya semua orang akan dihukum. Oleh itu Tuhan tidak datang untuk menghukumi kita. Terlebih dahulu dia menghantar Yesus. Oleh itu Yesus mengatakan, ya, saya tidak datang untuk menghakimi kamu, tapi untuk menyelamatkan kamu. Amin. Tuhan Yesus ke dunia ini bukan untuk mengajarkan atau mengadakan satu agama. Agama itu perbuatan apa yang baik atau apa yang tidak baik. Sikap diubahkan. Tapi Tuhan ingin satu hubungan dengan engkau, dengan kita semua, supaya hubungan itu akan mengubahkan kita. Kerana hubungan, bukan kerana ini agama, buat atau tidak buat. Ini yang kamu harus lakukan, ini yang harus kamu tidak lakukan. Tapi hubungan sebenarnya yang akan membinakan kita, mentransformasikan kita. Amin. Oleh itu kita harus melihat berapa detik-detik aplikasi transformasi yang dapat kita lakukan dalam hidup kita. Next slide. Ini untuk kita lakukan. Aplikasi transformasi yang dapat kita ambil, lihat, lakukan audit rohani harian. Kenapa? Kerana kita harus melihat hidup kita sendiri sebagai seorang yang check our spiritual health yang rohani. Kita mesti pastikan kita mempunyai spiritual health yang kuat dan yang sehat, ya. Selalu beberapa minggu bulan yang lalu saya tidak mau naik ke measuring weight measurement, mesin untuk menimbangkan berat badan, ya. Setengah tahun saya tidak mau naik. Kenapa? Karena saya tahu saya sudah mesin itu rosak, bukan rosak. Badan aku tidak sehat, ya. Kalau saya naik timbang, 90. Sakit hati. Kalau itu hari aku pergi 1000. Balik aku naik, first time naik
91. Oh, para pening. Lepas tu aku kata, I need to do something. I need to do something. Puji Tuhan, saya cari gym. Saya gym tu, puji Tuhan saya ternampak satu gym yang jalan kaki, berapa meter, 100 meter daripada office saya. Jalan kaki saja sampai. Oh, puji Tuhan, saya register RM100 untuk sebulan. Wah, puji Tuhan. Dalam hari lepas tu 2 minggu yang lalu, 2 minggu sekarang saya timbang, saya ada timbang lah. Tengok scale, wah turun 86, puji Tuhan, amen. Slowly but surely lah, nanti kamu tengoklah badan saya kurus. Inilah, lakukan audit, kita harus lakukan audit ya. Kalau yang tidak sehat, coba beli timbang berat, tengok. Ya, lakukan audit selalu. Apa yang harus saya lakukan untuk rendahkan berat badan. Juga ya, lakukan audit rohani kita dalam setiap hari. Amin. Amalkan permuridan yang nyata. Menjadi murid kepada firman Tuhan, menjadi murid. Dan di sini kita di gereja kita mempunyai pemuridan, di mana kita ada pemimpin yang menjadi gembala kepada kamu supaya kamu dapat dituntun, dapat diselaraskan dengan kebenaran firman Tuhan dan dengan cara kasih lah. Amin. So inilah kita ada pemuridan, datanglah kepada pemuridan di gereja. Amin. Dan gunakan prinsip lock. Lock ada itu apa? Atau block ya. Jangan melihat pada orang, kesalahan orang, tapi lihat pada diri kita. Seperti Yesus katakan, mungkin ada satu batang kayu di dalam mata kita. Ya. Balok. Prinsip balok, ada balok. Ya. Yesus bukan sekadar mengajar kebenaran, dia menjadi kebenaran untuk kita. Lihatlah cara Yesus melakukan. Dia adalah kebenaran. Kita contohi dia. Bukan melihat, ini orang selalu datang lambat. Ya. Kenapa? Macam itu. Lihat pada diri kita. Ya. Itu yang Yesus inginkan. Integriti kita menunjukkan kesempurnaannya. Hidup sebagai seorang yang integriti. Itulah cara kita dapat ubahkan kita secara realistik dalam hidup kita sebagai seorang Kristen. Ya, jangan menjadi agama saja, tapi hubungan bersama dengan Tuhan. Kenapa ini harus berlaku? Kerana kita semua dalam persediaan. Amin. Katakan kepada orang di sebelah kiri, kamu dalam persediaan. Ada perkara yang besar. Sometimes, kadang-kadang kita tidak tahu kenapa Tuhan memberikan hidup kekal untuk kamu, untuk kita yang mengenal Dia. Bukan untuk kita selepas di dunia ini kita jadi relax saja. Kadang-kadang kita lihat gambaran yang diberi oleh orang adalah tempat awan-awan yang sangat-sangat mewah. Semua angel terbang-terbang di sana. Kamu masuk syurga, relax saja. Tidak, sebenarnya ada rencana lebih besar daripada rencana di dunia ini untuk kamu. Tuhan membina pemimpin Dia supaya kehidupan kekal itu masa untuk Tuhan, masa untuk pemimpin Tuhan bekerja. Amin. So, di dunia ini kita belajar, kita menjadi murid kepada firman Tuhan, persediaannya dilakukan. Semua halangan cabaran yang ada seperti Brother Kilat menyatakan, cabaran itu adalah sangat bermakna untuk menunjukkan bagaimana Tuhan dapat menolong kita. Melihatkan mujizat Tuhan. Supaya kita disediakan pada masa yang telah ditentukan oleh Tuhan. Mungkin bukan di dunia ini, tapi di hidupan kekal. Tuhan akan meletakkan pemimpin Dia. Amin. Oleh itu Tuhan menyatakan, di dunia bumi akan diperbaharui lagi. Jerusalem yang baru akan datang. Amin. Inilah cara Tuhan menyediakan kita di dunia ini. Okey, 2.
yang terhebat mencari pujian Tuhan. Amin. Seperti orang Farisi, mereka mencari pujian orang-orang di dunia ini, bukan pujian Tuhan. Ya, mereka lebih inginkan sorakan-sorakan orang yang mengatakan, oh kamu hebat. Tengok jubah aku panjang. Yang dan sebagainya. Tengok status saya, hebat kan saya. Jangan terperangkap kerana ini akan merosakkan validasi kita. Kita tidak mencari validation ya, yang kita katakan. Daripada dunia ini, bagaimana kita tahu kita mencari validation daripada orang? Ujilah kita dalam sosial media. Inilah next slide. Ini sosial media. Siapa yang suka post? Siapa yang suka post? Posting itu tidak salah. Posting itu mendedahkan kehidupan kita, menyatakan, memberitakan apa yang berlaku. Mungkin ada orang posting untuk menyimpan kenangan-kenangan yang manis. It's a good thing. Tapi kalau kita selalu tengok posting kita, tengok ada like, ada love, membandingkan berapa like, berapa love, itulah menyebabkan kita inginkan validasi daripada dunia. Kenapa posting saya tak ada orang like? Apa yang ada berlaku? Gambar ini atau Instagram ini tak boleh pakai lah. Pakai ini itu real lebih baik. Story ada apa? Betul? Tengok motif kita. Adakah kita selalu orang mau love keluar? Like berapa like? Ya, kalau tidak dapat 5 like, kita merajuk. Kawan apa ni? Kawan apa ni? Tengok saja tak like. Nama buat YouTube, you did, is it? Subscribe. Kalau mau lihat lebih lagi, kasih 500 like ya. Macam tu ya. Jangan ambil validasi daripada orang. Kerana ini menunjukkan hati kita sebenarnya. Tapi saya bukan menghakimi, tapi hanya ingin membolehkan kita mencerminkan diri bahawa hari ini sangat-sangat banyak perkara yang menyebabkan, dapat merosakkan identiti kita. Kalau kita tidak ada kenalan kepada identiti sebenar kita, ya. Mari kita lihat. Bahaya jika harga diri bergantung kepada penilaian orang lain. Sebenarnya validation itu, kita ingin validation itu kerana kita kurang yakin dalam harga diri kita. Kalau harga diri kita dibina oleh bergantung kepada penilaian orang lain, kita akan terperangkap. Oleh itu, anak-anak jangan bergantung kepada validasi daripada kawan-kawan. Kamu macam kita katakan ya, peer pressure. Kalau kita ikut kawan yang most popular, merokok, vape dan sebagainya, kita pun mau ikut kerana kita peer pressure. Inilah menunjukkan kita tidak faham nilai kita. Hari ini kita sebagai murid orang yang benar, kita harus faham firman Tuhan mengatakan supaya kita diubahkan dalam pemikiran kita. Apabila identiti menjadi rapuh, ya seperti berdiri di atas pasir. Kerana banyak juga saya membaca bagaimana sosial media menyebabkan orang tu membunuh diri. Kenapa? Kerana orang kata, kena posting ini, critical. Tapi orang yang inginkan benda begitu, pujian-pujian, dan mereka menerima kritik, mereka tidak dapat handle it, cannot manage. Mereka terasa kerana terlalu bergantung kepada validasi sebegitu. Nilai mereka tergantung kepada benda-benda begitu. Oleh itu mereka katakan, I hate this world. Bunuh diri. Macam itulah. Tapi hari ini kita ada kebenaran. Jangan biar ini tersinggung
pada kita. Sikap ingin disukai mencerminkan keperluan kasih sayang dan perhargaan yang tidak dipenuhi selalunya menutupi rasa rendah diri. Betul? Sikap kasih sayang. Semua orang ingin kasih sayang di dunia ini. Itu ada kebenaran, tapi jangan melihat pada tempat-tempat yang tidak betul, ya. Karena apabila kita melihat ke tempat yang tidak betul, dia akan menyebabkan kita rendah diri. Apabila kita mencari identiti melalui pandangan orang lain, kita menolak nilai diri yang diberikan oleh Tuhan. Amin. Kita harus mencari nilai daripada Tuhan. Kita harus mencerminkan keperluan kasih sayang daripada Tuhan, bukan daripada dunia. Oleh itu, yang kita katakan upside down kingdom. Okay, next slide. Apakah ku cari kesukaan Galatians 1:10? Apakah ku cari kesukaan manusia atau kesukaan Allah? Ataupun ku coba menyenangkan manusia? Sekiranya aku masih mau mencoba menyenangkan manusia, maka aku bukanlah hamba Kristus. Paulus menyatakan, saya tidak mencari menyenangkan, coba menyenangkan manusia. Ya, dia menganggapkan apa yang ada sia-sia saja, tapi dia mencari wajah Tuhan. Delight in the Lord. Okay, Yohanes. Sebab mereka lebih suka akan kehormatan manusia daripada kehormatan Allah. Sangat-sangat penting untuk kita mencari pujian Tuhan daripada pujian manusia. Walaupun tidak ada orang lain, ya, jangan tersinggung. Benar kamu katakan, benar itu benar. Amin. Apa yang kamu post itu jangan tersinggung. Kalau tidak ada orang lain, kalau orang kritik, apa yang benar tetap benar. Kamu harus mencari keamanan bersama dengan Tuhan. Itulah identiti kamu. Kamu adalah warisan, ya, anak daripada Tuhan. Amin. Okay, next slide. Mencari pujian Tuhan. Saint Augustine mengatakan, hati kita gelisah sehingga beristirahat dalam Tuhan. Betul? Hati kita gelisah kerana dalam dunia ini tidak ada yang kekal. Semuanya hanya datang, hanya berlalu. Itu saja. Tapi carilah yang kekal, kerana Tuhan memberi identiti itu. Tuhan akan kekalkan kita. Kenapa kita harus lihat pada pujian Tuhan dan bukan dunia? Kerana identiti dalam Tuhan tidak berubah. Kerana Tuhan menetapkan nilai kita, kerana kita dikasihi tanpa syarat, dan kerana hidup kita ada maksud yang kekal. Amin. Carilah identiti. Kalau kita ingin pujian daripada Tuhan, lakukan seperti Yesus mengatakan, obey him, ya. Taati Tuhan, taati Yesus. Ini akan menyenangkan hati Tuhan. Amin. Just trust me. Okay, gambar ini. Just trust me. Tuhan mengatakan, just trust me. Akhirnya ada kebaikan semuanya di dalam kehidupan kita. Inilah cara Tuhan untuk kita mengenal Dia, supaya kita mempunyai identiti daripada Dia. Aplikasi transformasi. Okay, let's look at aplikasi untuk kehidupan kita. 1, gunakan tapisan motivasi. Cek apa motivasi kita. Apa kita motivasi dalam melakukan perkara-perkara, dalam mencari sukses dalam dunia ini. Apa motivasi? Adakah motivasi itu keuangan atau motivasi itu Tuhan? Pelajaran, apa motivasi kita berada di sekolah? Kalau kita mempunyai motivasi yang betul, okay, Tuhan, saya belajar supaya saya dapat menjadi orang yang sukses, supaya dapat memenangkan orang yang serupa dengan saya dalam professional view. Ini cara kita.
bekerja, belajar untuk Tuhan. Bukan belajar untuk mendapat markah sahaja. Ya, mendapat markah itu bagus. Tapi belajar dengan purpose yang lebih besar, tujuan yang lebih besar. Saya mengatakan, tanya anak saya perempuan yang sebelum SPM, kenapa kamu tahukah kamu ke tuition untuk bahasa Malaysia bukan hanya untuk belajar bahasa Malaysia, ini sangat berguna. Lain kali kamu dapat guna bahasa Malaysia. Dia katakan kepada saya, lepas ujian saya akan buang semua dalam otak saya bahasa Malaysia. Aduh, mak. Aduh. Jangan begitu, oke? Jangan begitu. Hari ini kita mesti ya usahakan apa yang telah diberi daripada Tuhan kepada kita, walaupun kecil. Ini peluang untuk kita ambil kesempatan. Kalau kamu belajar bersungguh-sungguh untuk Tuhan. Amin. Ada amin hari ini. Kalau kamu melayani bersungguh-sungguh untuk Tuhan. Kalau menubuh gereja bersungguh-sungguh untuk Tuhan. Amin. Haleluya. Oke, 2, bangunkan otot rohani ya. Kerohanian yang saya katakan kita mesti cek dan kita mesti bangunkan otot itu, otot rohani. Seperti otot badan kita harus dibangunkan. Cara Tuhan membangun otot rohani adalah apabila kita berada dalam cabaran, kita harus tahu bahwa inilah ujian daripada Tuhan. Supaya cabaran itu menjadi pembangunan kehidupan kita. Jangan lari daripada percubaan, tapi harungilah bersama dengan Tuhan. Amin. Bangunlah otot rohani. Oke, ketiga. Oke, kita harus rush dah. Yang terhebat melayani dengan rendah hati. Oke, yang ketiga adalah yang terhebat nih orang yang ada kebenaran melayani dengan rendah hati. Seperti yang dikatakan, barang siapa terbesar di antara kamu hendaklah menjadi pelayanmu. Pelayanmu, dan barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan, dan barang siapa merendahkan diri, dia akan ditinggikan. Yesus mengatakan ini kepada kita supaya kita mencontohi dia. Tidak ada seorang pun di dunia serupa dengan Yesus, karena Yesuslah Tuhan. Dan dia membenarkan kita melihat bagaimana dia melayani. Inilah cara Yesus melayani. Kita harus melayani dengan cara Tuhan. Lihat kekuatan dalaman dengan Roh Kudus. Amin. Roh Kudus, tidak ada siapa yang mengatakan saya seorang Kristen, tapi kalau kamu tidak ada Roh Kudus, susah untuk kamu mempunyai otot-otot rohani. Susah untuk kamu mengikut cara Tuhan. Kerana kita hanya manusia. Itu kebenaran. Yesus sendiri menerima Roh Kudus. Walaupun dia Tuhan, tapi dilahirkan di dunia ini sebagai manusia. Dia juga menerima Roh Kudus. Ini contoh kepada kita. Sebelum dia dimatikan di kayu salib, dia mengatakan kepada kita, dia akan menghantar Roh Kudus. Kenapa? Karena Roh Kudus akan memimpin orang yang benar. Dan apabila Yesus disalib dan dimatikan, Roh Kudus membangkitkannya. Inilah cara Tuhan membangkitkan hidup yang mati melalui Roh Kudus. Oke, next slide. Ada nggak next slide? Kekuatan dalaman dengan Roh Kudus. Aku berdoa supaya menurut kekayaan kemuliaannya menguatkan dan menangguhkan kamu oleh Rohnya di dalam batinmu, sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu. Melalui Roh Kudus, Kristus diam di dalam hatimu dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Amin. Hari ini saya ingin mendorong kita supaya membuka hati. Tiap-tiap hari mengatakan, Roh Kudus, saya perlukan engkau memimpin saya. Apabila kita berusaha dengan cara kita, tanpa melibatkan Roh Kudus, kita akan tahu limit kita. Orang yang menyinggung kita, we will reach a limit.
Yesus kata kepada Petrus, berapa kali kamu harus maaf? 7 kali Tuhan? Bukan, 70 darab 7 kali. Mana ada orang dapat maaf? Kecuali pekerjaan Tuhan yang bekerja di dalam hatinya. Amin. Biarlah Tuhan bekerja. Maaf saja. Sampai kamu tidak mampu maaf, Tuhan, kamu mati di kayu salib. Kamu yang menanggung dosa. Saya tak mampu maaf, tapi engkau menanggung dosa. Oleh itu, saya rela. Amin. Inilah cara Tuhan mengingatkan kita melalui Roh Kudus. Kerana anak manusia juga datang bukan untuk dilayani. Next slide. Melainkan untuk melayani. Inilah contoh yang dibagikan oleh kita, oleh Yesus, kepada kita oleh Yesus, untuk kita tahu. Oleh itu pada hari ini, saya ingin kita mempunyai contoh yang betul. Contoh seperti Tuhan melalui Roh Kudus. Amin. Dalam keadaannya sebagai manusia, ia merendahkan dirinya dengan taat sampai mati, bahkan mati di atas kayu salib. Ada satu cerita tentang seorang bapa, ya, dia pergi swimming pool, di mana dia membawa 3 orang anak yang kecil, ya. Mereka dibenarkan main di dalam swimming pool itu. Lepas tu dia memanggil, dia masa mau balik, dia manggil satu anak, Abu, naik, sudah masa naik. Abu ni kecil 2 tahun saja, pergi naik atas. Dia lap anak dia, Abu, kamu diri sini, ya, jangan masuk lagi. Apa? Zek, mari, masa dah cukup, Zek. Abu hilang. Boom, Abu masuk dalam swimming pool. Abu, naik lagi. Zek, Abu naik. Oi, jangan. Zek, suruh Zek. Abu ambil Abu, lap dia lagi. Jangan, turun lagi. Nanti aku hukum kamu. Zek mana? Naik. Noah. Noah, sudah masa cukup, Jack. Abu, hilang lagi. Ini Abu. Ambil Jack, lap dia. Jack, kamu jangan diri sini. Bu, Jack. Sampai setengah jam dia lakukan ini. Lepas tu ambil semua anak ready. 20 kali dia menyelamatkan anak dia. 20 kali dia jerit-jerit menyelamatkan anak dia. Tapi tidak ada seorang menyatakan terima kasih Bapa. Tidak seorang pun menyatakan terima kasih Bapa. Inilah cara Tuhan kita. Dia menyelamatkan kita. Adakah kita benar mengatakan terima kasih Tuhan? Amin. Kita harus lihat kepada dia. Apa yang dia lakukan. Okay, next slide. Aplikasi transformasi. Amalkan identiti pelayanan. Cara kita mengatakan terima kasih kepada Tuhan adalah apabila kita mentaati dia. Dan Tuhan katakan, layanilah, kasih. Apa ketaatan yang pertama Tuhan mengatakan? Kasih kepada Bapa di syurga dan juga kasih sesama sendiri. Amin. Melayani adalah cara kita mengatakan terima kasih kepada Tuhan. Amalkan identiti pelayanan. Kedua, ciptakan detik-detik tuala. Ya. Setiap minggu lakukan satu tindakan pelayanan yang tidak dilihat. Bersihkan tanpa diminta. Amin. Cuci pinggang semua. Sangat-sangat berterima kasih kepada ibu-ibu yang take action by themselves. Ya, saya selalu pergi sana. Pastor jangan cuci, saya cuci. Senangnya pastor. Hantar dorongan tanpa nama. Ambil tugas yang paling tidak diingini, ya. Amin. Ini cara kita melayani, bukan orang yang melihat, tapi Tuhan tahu. Saudara-saudari, Tuhan tahu kesetiaan kita. Dan Tuhan inginkan hati yang rendah diri. Kerana dia
tahu kita mencontohi Tuhan Yesus. Mari kita berdiri hari ini. Amin. Kesimpulannya, Tuhan ingin satu nilai surgawi di dalam kehidupan kita. Karena apabila orang melihat kita, orang hanya tahu siapa Tuhan apabila kita menunjukkan hidup yang benar, apabila kita menunjukkan kasih, apabila kita mengikut cara Tuhan, mencari pujian Tuhan, apabila kita hidup melayani dengan rendah hati. Kasih daripada Tuhan hanya dapat orang lihat melalui hidup kita. Amin. So pada hari ini saya ingin kita bersama-sama, kita akan nyanyi lagu yang mengejar hadirmu. Mengejar hadirmu, lagu ketiga. Untuk kita ambilkan sebagai doa kepada Tuhan. Kita sebenarnya manusia yang begitu tidak sempurna, tapi kerana Tuhan, kita berjalan ke dalam kesempurnaan. Haleluya. Mari kita sama-sama ada keinginan untuk mendekati dengan Dia, mencari wajah Dia, mencari kehadirannya. Dekat padamu itu rinduku, setiap kataku kau pun menunggu. Tak kusangka ku temukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku, memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu dalam hidupku, membawa sembahmu, membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Saudara-saudari, setiap minggu kita datang ke gereja, adakah kita lebih berdekatan dengan Tuhan? Adakah kita mempunyai kerinduan yang lebih terhadap Tuhan? Hari ini kita ingin mempunyai satu kerinduan yang lebih daripada semalam, minggu yang lalu. Kerana Tuhan yang inginkan kita berdekatan dengan Dia. Tuhan yang selalu menunggu-nunggu kita datang ke hadirat-Nya. Disitulah kedamaian, kebaikan, kesejahteraan. Disitulah Tuhan meyakinkan kita. Tuhan membolehkan kita. Tuhan menyediakan kita. Tuhan mengatakan kepada kita. Mungkin Anda telah jauh daripada kerinduan ini. Pada hari ini Tuhan memanggil. Tuhan menyatakan, datang kembali. Saya tidak pernah mengabaikan kamu. Saya tidak pernah melepaskan. Saya selalu ada di situ menunggu
Karena saya mempunyai kebaikan. Saya mempunyai cara saya untuk membina hidup kamu. Tapi haruslah kamu mentaati. Datanglah kepada saya. Dengar daripada saya. Cara saya akan membenarkan kehidupanmu, akan memberikan keamanan, damai sejahtera, sukses. Inilah cara Tuhan. Haruslah kita melangkah mengatakan, Tuhan, saya tahu di dunia ini banyak perkara, banyak cabaran, banyak tanggungan, banyak beban. Saya ingin daripada Engkau. Saudara-saudari, kalau hari ini engkau membuat keputusan untuk melangkah, saya ingin kamu mulai sekarang menyatakan kepada Tuhan. Mulai hari ini mengatakan, Tuhan, saya ingin masa dengan kamu, masa intim dengan kamu. Mulai hari ini. Sebelum saya kembali, sebelum saya tidur, saya akan ambil masa untuk mendatang kepada Engkau dengan puji sembah, membaca firman-Mu, mendekatkan saya dengan Engkau. Inikah kerinduan Anda, saudara-saudari? Buatlah komitmen hari ini. Bila kamu bangun esok, datang kepada Tuhan dahulu. Katakan, Tuhan, saya ingin kamu. Saya ingin Roh Kudus bekerja. Supaya saya ada penerobosan dalam hidup saya. Amin. Kalau ini kerinduan kamu, saya ingin kamu berdoa pada Tuhan sekarang. Secara pribadi katakan betul, Tuhan. Oh Tuhan, Tuhan, saya ingin Tuhan buat komitmen kepada Engkau, Tuhan. Saya hauskan jamahan-Mu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, jadikan ini satu doa kepada Tuhan, satu komitmen. Haleluya.